Wow, norok nugui makhana hor ni nirmahol busung nai thokai jang nai light dog rui nai program ni bagui belai ke nirmahol sajokjak G20 program bagui yang nugui makhana nok G20 hini suijak. Hello friends song haina hailam sogani blog BCM Singh engge sung sok paijak tabuk nirmaholo get buskango engge sung mahabiangui tongkha sini ai kadok sung ma phunungnai sung sukang nai kadok khlaijak ni sono pass khayang ita sono check dok khaine brok bagai sung tabuk get bisingo mahabiangui tongkha tabuk sini begrok sung khalai to yak lugi makan ro welcome to nirmahol ni suija brok tabuk ke finally sung bisingo mahapka get bisingo mahapka nga haipan sung program khayang bisingo sisini program ngai sung tau himui tong lugi makan busuk nai thokhaijak program ni bagai puila oma haiya puila ekdom sita nirmahol busuk nai thokhlaijak tabuk norok bo phadi puila ro to phai kana norok ga asuk nai thokhaijia tabuk ekdom nai thokhaijak katal ke khaijak nirmahol taibo nge sini program ke ayang bisingo songnai sungma habia ko ayang ma thangya ko kobundo lo phaijang ko norok nugui makhana brok ma thangbaya ko bokro ma thang saimiya ko tabuk sungju to nai simi tongo ayang thanan bangine excited belai khnai thokai jang ayang nugui makhana phendo to bo khlaine naithok ke sajojak bono nogo sitalang na musmani angke yang naidi kubangma khum naithok ke khlaijak ayang bisingo kha khayo taibo naithok ke sajokhana hini nai engge yang nugui makhana norok tuibusu kotor yang ke tongo alada country ni flag rock or 20 khan country ni flag tongo omno G20 khan country ni program naitai borok phainai foreigner rok phainai program sini program no nainani bagai nai nirmaholo nokbar sip tongmani tinin salopa ene gorom boru tabuke sung thangui tongo budo kaine thanglai sinai sungbai tai kubun team ro thanai ko nugui makhana norok wansarok ni team tongo borok ke buma hairok jani musa saimiya sarigama rok musa thangge tabuk thangui tongo sung kasinai budo kasinai kawinai thangsinai tuirok bo belai clean khaijak puila ke asuk tuirok kaham khaijia tabuk ke ekdom program ni bagui tuirok clean khaija omoke pura katal khaiman je bridge katal khaimani puila omorok kurui ekdom sitra puila tabuk si naithok khaijak engge budo naithok ke khlai paijak sini dolok himui tong budo kanan bagai nai angke kana musungmani dol ni sukang jang ke himchu dapte kanani budo kalaya khuta khono sungnu sukang khakai sungnu team ni sukang sogiyan nai hine o jagao thangine koi gonta ba ma tong saimiya program ba koita rogo ba ong saimalia finally budo ka sinai tabo angke oklogo sikanai tui nainani ba tabuk ke sung juto board choka paipekha tai sini team rogo juto paipeka board chokanani ingo jaga kubun team rogo tongbayo brogo sungbai baksa thanai naitong dingke guys tabuk ke sini board cholika sung thangui tongo nirmahol bisingo hawai sinai finally tabuk oro tongo he gana haike no kinta hasal si thanani time nango haise sungnu sukang sogiyan sini team no taibo sini uklogo team oina phai tongo sungbai ba oina team ro kaja
tu sung tahu nomor ka omoni rumi nomor ka tahu sung bising hab nai ini dress sung ikan ini sung tahu tahu ke bising hab yang norong no funogano guys naitong di an loge nge juto sini tim rock manui rock sini tu bai nai juto tahu sung bising hab le sinai yang nogi makhana norok I love Nirmahal ini kotor ke suijang norong nang kotor ke funogano gana utangi nai ko nogi makhana program ke G20 program tourism ini suijak angka sung tabuk gunai gana bahai ke decorate khai ka yang rong rong nukhana suk naithok ke sajak tola rogo pura ha sikapingna nangya pura jabra saka sitaibu bojak khomrok naithok khlaija ange sung tabuk gate gana sokpai kha ke sung Nirmahal bising hapta nai pura ya nugo jaga program na program na ke puilan sone gelai ke chance khai ka naithok rok khai kata wow guys tong thong mani pura nobar sip pura natural ekdom tong thong mani uff nog thana musli angke nog ni fan ke pura kutung seong tabu phano borok phai pe yakho ga program kha khayo sari rogo si ongan program 5ta 6ta rogo nge foreigner rogo borok program ong khain ke si phayong yang no nogi ba khana G20 hini suija kotor ke tolawa pura jabra bai suija rok nogi ba khana o jaga no tinini program ong nai sini go chair asuk paijak o chair ro khetini je baire ni foreigner rok phaine rok asugui nai sini samung rong no yang rok no khana usuk nai thok jaga brok yang ken rok nogi ma khana tabuk brok khe kubun team ro brok ke rehearsal la khaile tongo obo borok ke sung khaine rehearsal yang sini team rok nogi ma khana basa bai tongo kolom jakoi tabuk ke sini rehearsal paikha paine sung asuk lai tongkha nge jutono kolom pai mani angbo belai ke kolom kha lengkha 2-3 bar rehearsal khai mani kolom ti rok phaibe suga lengsuka tabuk ke program start nongkha yang noro muskai tongman nokhana o ansarok musamong am pore ke guys tabuk ke sini number phaika sung musasinai engge salbu thangka nokbar sip watu phaina nai tongo engge sung o jaga 2-3ta sorry guys norong no sini musamong funugoi malia tam ke sini extra borok phaiji ekebra rob nai abagai norong no musamong rok funugoi malia engge belai ke tokha sayang ka nokbar phaika wat kha khai wat si phaya program ro pura se ongla yang norong nui makhana nokha busu kosomong kha bufang rok bahai ke lori pai tongkha engge program si purangla khai ke ma tongo saimalia ai singa tabu wati belai ke wati ka obagai program mede juto sa ha pe te ju aro se juto wati belai tongi malia ya bona juga to bola paja o da ko program norok nui makhana yang phaising baire ba wati busuk kubang ke phaikana ong khana ada gonta ni besi wati phaikana yang ke sini team ni kapal juri rok photo click rok khaile tongo senior rok senior rok musanai rok engke tabuk bini wife bini husband no photo click engke suntam kayak noko thale mai ang no wati ni tare wati chakka nai busuk nai thok or night ni light suk nai thok ko jaga yang ro no khana suk nai ke thaijang yang ro khunu gan ro no yana nai thok suk light chungsa sa ke bela nai thok thaija tu pura hopong seo jaga tinile tongna mse sukui khaisio wati bu khai tong wati thakka sabo ami ha horotai khaimano abagai jaga ekdom thanda cool thanda jak kisah guri gana sini wati nokbar belai ke phai tong wati te thakta abagai mathang ko koita rogo mathang no nogo saimalia
tei to jaga no pura sapung ka no koita jaga jan sabu sai malia ka ro pura sitra suka guys ta oke sung wa jaga nokor sinai wati thakka program bo paikha ta ok sung ko kanai boot ka sinai boot to kainai thanglai sinai o jaga main gate nokra nai tongo yang rok nugui makhana horo khe light be busuk I love nirmahol naithoke sujai yang ke G20 hini suijak naithok mangkhe nge sungta bok tola phaijak nge boot rok nai singui tongo ta khon sini boot phaya ko wati isa thakka haibon gera gera phai tongo pura khe wati thaya ko yang sini team rok ujuto nai singbai tongo kubun team rok tongbai yang go nge horo nai nirmahol busuk naithoke nuk light bai horo nge naithok sarni sepano juto naisinglai tongo butno phaya ko kudungman sime sungba salai tong khaw jagawa bohoro phaino hene nai tabukhe but phaika song budo ka kha budo kaina ayang paro thangoi tongo tabukhe song boot ni nongkhor ka himlai tongo yang paro sokpai friend song tinen blog asuk jora tuino henke saimali anrok bachar saja kha jia video khakai saja khana hene norongno kobang phonugui simalia musamung rok phonugui simalia o jaga bijimang ni bagine kahamke phonugui simalia next blog rok ang norongno taibo kaham ke phunungnai enga tinen blog asuk no tong sinai subscribe like share